bangun deh lo. Ini. Cang matakon ya nih. Apa saudara ditakon? Cén jalan bé ngerang kén bé guling é? Guling. Wah, paling malu tuh. Semua. Ini nyawa bé guling. Rasa liang paripurna. Wah, itu wani déwék. Lamunan jani téh. Nyén ngelah gaé ngejang mik. Yén tawang pragina amun saka beli banjar tegehné. Muni ngejang mik bakat uluh nas. Bakat uluh nas. Ida Inan Sugih. Da ja lakar. Da ja lakar asah. Da ja lakar tegehan. Asah kadi rasa. Iraga jani ngiring anak sugih. Seka bedik. Seka bedik ban masih krepes-krepesan kesugihan. Contoh, penyakit anak sugih. Yén penyakit anak sugih sing ada anak sugih penyakit krék. Pilek. Sing ada. Nak sugih apa? Ginjal. Jantung. Pak, sakit apa? Sakit jantung. Wah, sugih jelema. Jani ngiring ida nak sugih. Iraga. Lu bilang. Kéweh ngilangin né penyakit pilek sik. Iya, nirgamayang ida Prabu Permada, anak sugih, bates. Iki sih, Pak. Déwa liang sing idap alas kéné badan sebet. Liang déwék ngiring marep kantini. Déwa. Sebet lantas gelah adi atugel. Iya, iya. Kartala sing jejak bangun semengan. Sing nyak bangun semengan. Wut. Aman, aman, bawa vaksin, Bang. Jelema né, jelema né. Wut. Wow. Bangunan ni banci ni, Dut. Jangan malu. Matiti Nah, apa kéto, Dé? Aéng sepek bon kamen, éh. Sing bisa ngumbah kamen. Bon tawang iba ngayah, aéng Pak, sing ngumbah beli kamen. Man, ci mula ngetarang kamen beli to. Man, setawang ci kamen, kamen tenget. Bah, kamen daki. Celana mabading kéto. Ini grogi beli ngayah. Dia umah kadi mabading jalan-jalan. Kudiang jaman dot bos betel pemesen umah dia. Wah, saja, Pak. Sampai umah dia ada dagang si beguling. Warung main bekel. Ya, enjon. Dawang ci baci bukan gitu, bu tampeng ci benasi kotak pang beguling amah ci. Mara ke dini depo cang jaga dolo si beguling ya dot cang. Ai. Cang kinyuk. Patuh. Patuh beguling cara beli potong. Iya, jelas. Nah, beguling itu makanan elit. Makanan elit. Makanan elit, cara ci, apa potong ci, cara gerang kecerek. Senawang apa ya? Cang orang beli cara gerang. Los. Nah, sing kéngkén. Bang, cang beli menang, nak di bumi beli kaya to. Cang cara gerang. Bener. Beli cara beguling. Bener. Beguling makanan elit. Makanan elit. Bener. Begitu. Yén cai, ya. Oh. Hidup ci di pasih, ya. Hidup cang di pasih. Bener. Nah, utang-utang lulu tu pasti akhir, wah. Pasti di pasih ulung. Nah, sing kéngkén, Ben. Hah? Mata ci mengkeb di gua. Pokoknya jelek-jelek ci, benyuang. Ini jelek-jelek, cang. Oh. Ini luung-luung. Beli. Nah, tawang jani ini man luung-luung. Cang kira gerang orang. Oh. Cang matakon jani. Apa saudara ditakon? Cén janeng begerang kén beguling, éh. Guling. Wah. Ah, paling malu to. Semua. Ini nyawa beguling ke barang. Tolong angkat tangannya. Baru ada dagang beguling di gumin, éh. Beguling orang jalan. Ya jelas beguling orang jalan to. Beguling jalan. Jalan. Kéwala yang saja beguling jalan. Nah. Mataken aja ida dané sareng sami niki. Cek takon nak duak-duak dini. Tiang lah ciri-ciri makanan jalan. Apa ciri-ciri, Ci? Ciri-ciri makanan jalan. Ciri-ciri makanan jalan. Apa alih aukud lah. Apa alih aukud lah. Oh, to ciri-ciri makanan jalan. Apa alih aukud. Apa alih aukud lah. Lah. Jani cang matakon ajak beli. Apa takonan, Ci? Yén beli bang beguling aukud. Man? Telahkah beli? Yén cang bangun gerang telung asa ukud lah telah ban cang. Ini jangan begerang. Tawang, ya. Orang. Apa dong? Saling, saling. Nah, nah. Tuh, orang jiwa kan aja. Akan jauh orang. Tuh, akan jauh. Apa ukud lah? Oh. Ya. Nah, sing kéngkén. Kéwala, Cuk. Kéngkén, beli. Yadiastun beguling. Oh. Yadiastun begerang. Oh, iya, lu. Mau balik sama lu? Kita sesuatu. Wah, sejak. Mau balik. Oh, oh. Swastiastu, Pak Pecalang. Yo, liwat. Mau liwat. Nonton, ya, ya. Pak, ganteng-ganteng aja tukang belakanjur, éh. Pakai nyam deh, pakai nyam. Ci nyaman, ci ngerti putaran. Lah, gua nanya, ci mah putaran. Oh. Kéto nyén batin di panjang, Bang Tawang, Bli. Oh. Oh. Kéwala, Bli. Iya. Biar begerang, biar beguling sing kéto. Oh. Ada luung né. Dija luung begerang cara cia. Rikalané ngaé banten to ba luung. Ngaé banten, né? Ah. Bé guling, é. Yén bé guling, é? Anggon ia banten ba bangkit. Oh, ia ba bangkit, ia ngoyong bé guling, é? Yén bé gerang, é? Oh, bé gerang, é? Ditu anggon isin-isin tangkil, saur, kacang. Oh, ia. Saya percaya takon ibu-ibu. Jati kénten, Bu? Oh, apa? Liu cang lah suara dini ya. Bénya boleh liu cang man bé guling. Ah! Lemoy. Jati né beli naik lé goyang-goyang cang. Dut. Nggih. Sebenarnya puan sajan bayun beli. Puan nggih. Ngiring kadi Ratun dia, né ajak, né ada gini. Ah, takjil. Mirip anu né, dagang takjil né. Ah, dagang takjil, beliwat puasa. Beliwat. Beliwat. Nyanyi deh. Dagang takjil orang cilak nges encang bungut cie. Wah. Iya. Seluh cang bungut cie. Cang bungut cie. Bosan cang bungut cie. Eh, aing ngajem cie mana ninggal di rumah. Iya. Beda cang bén man ngajem. Niki bedu dangin rumahné di samping warung main bekul lah. Liwat cang kubut anak tiang cang né. Sing nawang, Ci. Apa? Yé, yén gelah nawang, sing gelah betakon. Eh, gelah Prabu Pramada. Wadah! Aduh, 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 aduh. Ci. Ci lah itu. Ci. Yé. Pang maciri gelah medal. Iya, betul. Tepak-tepak teteg agung, eh. Ah. Teteg agung mamunyi. Suaranyané manis mulus. Tung. Pal. Yang si tumpal. Cek. Iya. Cek, bunyi kukulnya dia. Munyi kukul cang nadi, cang nadi ubud lah gitu. Engkén. Tung. Pal. Oh. Munyi kukul beli ini, engkén. Tung. Nah, munyi nih. Ci wastra, ci sing mau kepet, Len. Bos aja. Eh, jelema lengeh, kepit teh malu, mara tepak. Nggih. Ulang tuh, boleh ulang, ulang. Ya, asal bu ada kepit kan mara tepak. Weh. Nah. Cik, cik. Jorok tuh, jorok. Nang ngebet wastra. Oh, ngebet wastra. Nah, ulang. Dung. Dongkueng. Dung. Dongkueng. Mara sing kéto munyi kukul beli ya? Yé, ci sing nawang. Engkén. Kukul anak di carik, ah. Ah. Kukul cenik. Kukul cenik. Murah aji sing. Murah aji sing. Kepak ben petani ya. Kepak ben petani ya. Munyi ya. Kéké munyiné. Tung tampek tung dengan tumpel.